Nasib apes yang dialami Wulan, mek rumah tanggo salah sikok wargo yang balek di Jalan KH Azhari, Kecamatan Seberang Ulu 1 Palembang, sudah menjadi korban kekerasan oleh lakinyo dewek. Atas kejadian tersebut, korban laju datengi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Malang yang dialami Wulan, mek rumah tanggo yang balek di Jalan KH Azhari, Lorong Kamasan, Kecamatan Seberang Ulu 1 Palembang, sudah menjadi korban kekerasan oleh lakinyo dewek. Atas kejadian tersebut, korban direwangi keluargonyo laju datengi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Di depan petugas piket SPKT Polrestabes Palembang, korban Wulan jelaske kalu dirinyo dianiayo lakinyo inisial AZ dengan caro digoco samo dicocok pake api rokok di bagian muko, sehinggo nyebabke muko korban ngalami bengkak samo mutung. Dak cuma sampe situ, korban jugo sempat belari ke rumah uwak lakinyo guno mintak lindungi. Dak taunyo pas rumah uwaknyo lagi sepi, lakinyo datang terus nganiayo dengan caro nyekek gulu korban. Korban jugo ngungkapke lakinyo nganiayo dirinyo lantaran cemburu terus dituduh kalu selingkuh samo lanang lain. Cemburuan dio tu, Pak. Misalnyo kito ke warung lamo, disangkonyo kito nemui lanang, cak tu, dak taunyo idak, perasaan dio bae, cak tu. Ilusi dio tu. Ilusi ngapo tu? Nak marah, nak nangani. Kito omongi idak ngapo-ngapo, lamo. Ujinyo ado apo-apo masih nak kendaknyo tulah, cak itulah. Iya. Lah lamo dio cak itu? Baru-baru ini jugo. Baru berapo bulan terakhir ini kiro-kiro? Iyo, baru 2 bulan, baru pindah kontrakan di tempat ini tuh. Oh, sebelumnyo idak dio cak ini? Idak. Oh, berarti sekitar sebulan, 2 bulan ini ya? Iyo. Aponyo be itu yang di Ini mato. Dalam sehari itu? Ini pas 3 hari yang lalu. Oh, 3 hari yang lalu, iyo, terus? Baru pagi tadi dicekeknyo di leher bae. Kok garis-garis di leher bekas gitu. Itu rai itu sampe biru-biru tu diapokenyo itu tu? Digoconyo. Digoconyo samo di apo? Digoconyo be? Iyo, samo ini, di api rokok. Pakai api rokok itu. Mak ini laporan korban sudah diterimo oleh pihak kepolisian, terus bakal ditindaklanjuti oleh petugas Satreskrim Polrestabes Palembang guna pengembangan. Suryadi, PAL TV.